Отырсыпқа бармай отырып өшіп қалдым. Болды, іше берме жора. Кіттай ұйқылап ал, өзіңе кеп ал. Айдос қайықта, Айдос. Ай, екеуміз сөйтіп қосылсақ, қасан жібе береміз. Бір-бір жігіттен тауып алу керек. Соны мен тойдың ортасында мына жігіт пен мына қыз айырды. Қойылма, бұлағын ағымал ғой. Йоу, ана қыз ешектің нөмірін айтып кетсеші. Күйдіріп кетіп қалған нес. Қалды көл, қалды көл. Екі мал болса жүреміз сразы. Барма, екі мал мінеді кетеміз тек. Ва, ва, документлерді тапсырдым ғой. Бітпейдіген ұлыма. Ой, бұл, сонша документ жинап-жинап болғаннан бітпегенін қараса. Далада самал болып кетті. Жидіні есте жоқ, тасты шұқиып жүрміз ай. Ұшып қайтсам ба қалай? Нерде жігітлермен айланайын десем, ай, бұл кішкентай мынау. Ай, бұл, үйге барып жазу-жазу керек мұғалімнің тапсырған заттарын. Йо, жүр, екеуміз ұшып қайтайық. Барасам ба мен бетке? Ой, ой, шашымды жуа қойып ем, ой, бұл бір қамаз топырақ шығады ғой мына шаштан. Апа, не қылып жүрсің күннің үстінде топы киіп? Ой, бұл шаң болып қалады ғой. Басың істейді, иә? Ай, екеуміз сөйтіп қосыласып қасан жүре береміз. Бір-бір жігіттен тауып алу керек. Ай, ой, не істей тесің? Мына жігітім қаяқта екенін айтпайды тек. Я телефоннаса болады ғой. Байрақтың қасы, байрақтың қасы. Келдің ғой байрақтың қасына. Неге жаным, саған үйленсем бар ма? Дүниеда әмме затта беремін. Ой, бұл мына жүрісті өзгертіп алу керек. Не білем, мына жүріс. Арасы айтып отпаң ғой саған. Әмме затта беремін дүниеда. Вай бұл қызлар бүгін Денис Денский байрам үстінде көлік қалай тұрыпты зорға таптым ғой вай бұл қалай нормальны ма мен қалай қызыл көлікті киіп шыға жақпан ұсыны Айсұлудан зорға сұрап тұрдым ғой жыланып зорға бердім сіздер екеуіңіздің үстіңізде көлігіңіз бар мен гол ей барамын ба не қыламын мен ә қыздар оң орнына үйде өзім палау асып берейін мошный қылып отырайық па ақшамыз қалтамызда қалады ғой зато ә не қыламыз барып біздің квартираның балаларына бәрібір ғой ұйқылап жата береді ғой ой бұл бір отырыспаққа бармаймыз ба әз бір сағаттан кейін отырыспақ басланады үстімізге не киерімізді білмейміз ұйқы ұйқы оқудан келеді ұйқылайды білмеймін бұлар жора отырыспаққа бармай отырып өшіп қалдың болды іше берме жора кіттай ұйқылап ал өзіңе киіп ал айдос қайақта айдос айдос ой бұл айдосам пиян ғой ұйқыны тіреп жатыр ғой ау кетпейміз ба отырыспаққа алдынан ішіп алғансыз мынау жатыр бармағын сорып азамат Е, азамат, ау кетейік болды отырыспаққа, тұра қойынан айын. Үстідегі форма қалай, отырыспаққа кешке барып, қызлардың бәрін сындырмадың ба мына форма мені? Шашты сарға бояп алғансың ғой, қалай нәрмәнін тұртты ма? Осы мен барсам болмай ма, чотки емес пе? Еу, жігітлер үстідегі киім қалай, сықиып тұр ма? Ай, енді сілерге жарасады ғой, сілер старсыларсыз ғой, отырыспақтың ақшасынан ұрып қалған шығарсыз, ә? Уай, жүрісті қара жүрісті, старсыз ғой енді. Тютураға болды, қоя қоймайсыз ба, тютураға? Іше бермей ақ қойыңды өшіп қалдым байрам біздердікі ғой тютраға іше бермей ақ қойыңды әлдімас осыдан кейін ішпеймін ол оң болсын е байрам бәрше қызларға балаларға Денис Студентский байрам оң болсын оң болсын оң болсын ғой короче бір лайк басып комментарий жазып тырс тырс еттіріп жіберіп қоясыз досларыңызға дубляжды сағын қалдырған мал базардан дубляж ғой короче мама бүгін мал базарда өтетін шығармыз иә кафтан білейін балам әр мал базар келіп келіп тұрамыз адар озаның аузында тұратын ауыз пұл жинайтын адамнан ет болы брат мойынға жазып қоя бер деп емшегін салбырап және келдің ба базарға бүгін ам өтпейтін шығарсаң мама мәме емімде тұр тыныш тұрса жыланбаған бұзауға емші жоқ ау тарта берме аяқ ұйып қалды ау өте ғой марфтың хазайынынан құтылайын десек бір хайтылық болғанда өліп құтылатын ек бұдан не яндек шақырып мал базарының ішіне айда баратамын дегенсің ғой ешбір мал маған ұқсап келмеген шығар енді құдай абырой беріп әйтеуір өтіп кетсе болар уақытында қошқар дыбыс шығарса менің арқамнан нан жегенді ұмытып қалды да бұл хазайыны сат жіберейін де иіп тұр сен ба осырған бір түрлі ішіп тұр ғой Кім нерді сасып кеткен еркекше тән алсын ше братан сен емес пе әйтеуір еу құртырмыз ғой оң орда дүгісіп адамдарға тамаша көрсетейік па көтім қысса өзі жаңа исті таба алмай жатқанда қалды көл қалды көл екі мал болса жүреміз сразы барма екі мал мінеді кетеміз тек ха кезістіріп мені сата жақ ғой ұстатып жатқан шығарман хай хай обаңыз жоқ жүре берін мені қуып жақшы ма кезістіріп екеуі екі жақтан келе жақ қой ұстатпаймын өмір алла мына бір балада видеоға түсіріп жоқ болса бар
Жигиттер мактанып атыр демең, екінші рейсті саттым ғой. Молодец, молодец. Балықшылар дегенді білесің ғой, нақ қылып жинаймын ғой мен. Қазайынды күйдіріп тұр адам, нерім шығып, азам мен базарға кеткенде, сені шөбі өтпеді қоймады. Кеше айтпаймын, ертерек ұйқылайтын едім ғой. Ой, бо, аш болып ам кетті, қазайыннан шүкілген шөптен кіттей берсе болады ғой. Ақша деп өліп барады. Өземіз әкелеміз, өземіз жей алмаймыз. Мына бәле шөптер қып қымбат болып кеткен, арбасы 400 мың дейді, ішінде 100 боп шыға ма шықпай ма, ана мал сататын жерге келмеді. Қазайынның жорасы да күйдіріп тұр, аш болып тұрғанда балық та кеп тұрған несіне көк пакетте. Неріп қатып. Кете қойса болады ғой, неріп. Өсек тұрып тұра береді бұл да. Әй, еспейтін ау. Қазайынаға, шөп қаншаға кетті? Болды, кеттік пе? Оо, ес шөпті саттық. Бопты ешеклер, ендігі базар көрсеміз. Мен кеттім ал. Йоу, ана қыз ешектің нөмірін айтып кетсеші. Күйдіріп кетіп қалған несі. Папа шөп өтсе 10 мың сом беремін деп күн деген соп соққа қатып қалдым ғой. Сон несін айтасың, сенің үстіңде қайта көрткі бар ма? Бірақ айтқан мен менің даусымды естіп кеткен ау. Қазайынға кетіп қалдым. Жойтып алдым ғой. Бұлай қараймын жоқ, бұлай қараймын жоқ. Ешектің астын қараймын жоқ. Прикол айтып қояйын ба? Ойбай, мұрнам естезуден қаған ғой. Енді қалай айтамын мен қазайынды? Әжемен базарды арқалаған ғой. Кіттей бесбетке сонша зат салып. Кеше балықты жемей ақ қойым керек екен. Шөлдім өлейін деп тұрғанмын қарашы. Әй, мынау қалай ағады енді, біреу баспаса ақпайды ғой. Базардың ортасында сүйіп жатамын. Қазайынға ит керек болса, шақырып алып кетер өз. Көретін шығар енді. Қазайын қандай киім киіп жүр, бі тауып алмай қалдым ғой. Қазайын апа? Ау, Қазайын апа. Қаяқта жүрді мынау? Ой, бұл жасларым күйдіріп тұр. Жатшыш маған қысап, мына ортада келеді ғой өзлері. Бағана 60 мыңға сұрағанда сатшы беру керек еді мені. Иә, мен мәйек тумасам келістіріп тұр. Соны айтамын мынау иә. Мен айтса арпа ішінде бір бидей болып тұрғанмын. Сонша тауқылардың арасында бір үйрек. Ой, бұл біз үйреклердің қадіріміз қамапты ғой, ой, бұл. Ұйқым қашып кетті. Ұйқылап алайын шәзет бір. Пиязлардың сенасы түсейін депті ғой, ә? Үйге қайтайын. Кеше бір ұрғаш иттің ізінен сонша ит болып жүріп ұйқылай алмадым. Үйге барып ұйқын тірейін. Кешегі тойдан кішігірім сілерге бір дубляж болсын. Жора бұрадын мақсуэвеш, жоқ бізінде дауа әр. Бай бұл өлетім ұл ақшан жазды жазды тастықына есті чамат қойшы қожан. Өзімде бар екен ғой насыпай. О, жора, ғон болсын туған өлем, ау туған өлер ұтна тойлар ғон болсын, құрдас қалай ғон болсын. Ой, бұл, мұ шақырғанам шақырмағанам бәр жұрғы танымаймыз еш қайсын. Бір өзім бір тавақ палау жүнші, аштан өзім ғой. Тойдары бір өл кет жұра палау жүйсен бе деп шақырмайды. Ео, менді жина, қойсы өз бір тавақ. Тойды таңыз бұратанлар көр қон сергі істіра сұру атыр бұл өз қақтан бізі мен дубляж істетінді. Жұра кімнің тойына келдік өзі? Полаттың тойына ғой. Полаттың үйленген қашам ғой, баласының тойыда бүгін. Оны қақтан білесің, мен Полаттың өзімен болып. Ажаға құрпан балалар және бір шыша сорауға тұр ғой, неғылайын. Үйде қатын басық болса ұшыда бала ақыра отырасам, қашам әтеткен әй қатынам. Рахмет жүгіле барыңызда шүкір, сау ол омат, сау ол омат, сау ол омат. Ай, насыпай бір ма? Жоқ, мына бір балаттан жақпайды ұлыма не адам алдым. Ойнағанын қараш, ойбу, жоқ, бәшбар, жоқ, ой, ой, ой. Ой, ай, ай, мал, ой, ізің таза көлік қылай екен, болады, болады, ой, ой. Тондырттастан өткен күнің болатқан жоқпан ба әйтеуірін. Ойна бүйренің көрегет, ортаған шық шаш жәйі көрегет негіз. Сөні мен тойдың ортасында мұна жігітпен мұна қыз айырды. Ой, ұмал, бұлағын ағын мал ғой. Ой, бұл фаң, күтім емілдат ойнайын ой, иятсіз. Сон мен тойда екеуміздің ортасында жатып тойды зор қылып өткердік. Той шүді жақсы болды. Одан кейін жолға шықтық біздер. Жолда мұрандай қызық болды. Бір телешкі қарбыз төгілген ғой бұл үшінбайдың жолында нет. Не деген расход десе, балалар ішін шығып жеп жүр. Сол жегенімен іші өтіп кетті бүгін. Соны мен дубляжам таусылды. Сілі қарап отыра бермей лайк комментария басып кетті.